join óiyo, mojburon join óiyo de óile tuáñra Mogoré eri diyóre dógoi, Mogottú nili dógoi, inti zagói foredde óile oinno zagat zogói. Tuáñra Mogor fúañti ham nogoijjó, Mogor fúañti join óiyore ham nogoijjó. Yián mone raikkó, tuáñrare hóbordar gorír. Añára muúmikká ziín niki operation solaiyúm Mogor uore, tuáñra zodi fúañti asó de óile tuáñrar uore rahám nogoríyum, tuáñrareyó fúañti fici felaiyúm. Ótolla Ruáingga koumor ziín niki fuain asó, fouron tuáñra Mogoré eri diyóre tuáñra oinno oinno zagar mazé zogói. Mog koumottú tuáñra duré zogói. Mog koumoré ótolla añí akérottí giya gorír, hóbordar gorír, terrorist ere tuáñra ziín niki zulúm cúru goijjó, ibá zulúm eri do. Tuáñra zintana maribá, yáttu aró dóro mariyum añára tuáñrare. Yián mone raikkó. Akérottí yiáno zanai dir, Mog ókkol, báca koum ókkol, dec sára koum toó, aiyóre tuáñrattú dec lagedde. Foóila yiánor mazé lalcí gorí Arkan dóijjo. Kintu Bangladecór mazé yó dode bekkún hoóde Bangalar mazé orijinal Mog noó. Héçe yó aníyore tuáñra abad goijjó, Bangladecór mazé yó baár decóttu aní aní abad goijjó. Bangladecór kessú hokkán zaga loiyóre Arkanoré milaiyóre zibá niki goborment banaitó sór, dec banaitó sór, banaitó nodiyúm. Bangladecór zagaré honódin tuáñrare hásil goittó nodiyúm. Héçe zaiyóre yó añára Bangalar difens goríyum, Bangalar torfóttu añára tuáñralloi larái goríyum, mone raikkó. Bangladecór zominor mazé yó tuáñrare añára niyác loitó nodiyúm. Tolla Bangladecór pablike añárare bicí mehérbani goijjé, añárar koumoré bicí mehérbani goijjé, íin añára noforáiyum. Ótolla tuáñra húciyar ói zogói, zeddúrot asó eddúror mazé tuáñra ze kessú fucá mal edde accíl, hár gór gór góliyóre bekkún hári loiyóre ze zulúm ókkol goijjé, onorá deikkó. Toi zulúmor intahá ki buli hoilé, e macór cúrur mazé ziín niki Arkan Armiye e bagi ókkole Ruáingga koum hodún miskin ókkol border farat diye óttor mazé mariyóre házar házar manúic cóhid gorí félaiyé, mari félaiyé. E RSO ókkol, zalem ókkol, iín namor musolman, zalem ókkol, ítarattú adana dorjar iman táito de íin nogoittó. Ziín niki tará feél goijjé, amol goijjé. Foran zargói de óttor mazé suli suliyóre Ruáingga ókkolottú ódode cúna ar mal ókkol, fucá ókkol loiyóre hári loiyóre giyói. Zaiyóre dhiyar mazé zaiyóre adda maijjói. Onorattú bicí bála zana aní asé. Héçe zaiyóre intú ziín niki miskin Ruáingga ókkol Bangladec faraibálla, sáhara loibálla zar. Héçe zaiyóre ódode dóri rakiyóre ki gorér? Bangladecór megana gucíre fún goraiyóre ar mottor lak lak thiañ loiyóre ítara ki hoóde iín Ruáingga ókkolore eri der. Onorá báfi só akol loiyóre, e zalem ókkol iín Islam hoi ítarar bútore asé né? Ítara mumin né? Ítarar bútore musolmaniyot asé né? Ek adana dorjar zodi iínor bútore Islam táito, iín honódin gorí no faitto. Ar ítara onorá só, iínor hákikot ki? Iín furan registar ottú tuli aiyóre, eçe add goríyore, ziín niki furan registar mazé zaiyóre óiye, tarattú de bicí hom musolmaniyot. Ze zagar mazé Kiristan dormo ektiyar goijjé, zaga hínottú uçí aiccé de iín. Islam de ítarar bútore nái. Hínottú uçí aiyóre ze zulúm ókkol Ruáinggare gorér, RSO hoiyóre, Ruáinggar hámdord, Ruáinggalla foriyóre muhábbot raké de, Ruáinggalla dorod raké de hoiyóre ezahár gorér, iínoré sinno goró. Iínor begairotir hód nái. Ze zulúm ókkol goijjé, Allah taalar kahár edde azab bicí korib októr mazé ítaralla lamibo, zalem ókkolólla. Allah subhanahu wa taala zulúmoré honódin fosón nogoré. Íba kafer ók, íba musolman ók, ze cókole tobe ók goi, Allah subhanahu wa taalar dóra asé duniya akérotor mazé. Iínor dóra incállah korib októr mazé aibo. Allah subhanahu wa taala ítarare honódin maf nogoríbo. Ziín niki ítara mozlúm miskin Ruáingga loiyóre cúru goijjé. Yá baade aññí ó Ruáingga loiyóre mukáteb, ze Ruáingga ókkolótti Mog ókkolólla zolafura uçér, Mog ókkolór goórment ailé cánti faibó buli hoór, baár decór mazé kiccú endilla ziín niki doiyusor nosól ókkol asó, begairot ókkol, doiyus ókkol, aññí de nozaní tuáñrar loiyóre, Mog loiyóre ki rictadari asé de, Tuáñra ítarar loiyóre, honnán loiyóre bazá asó de, ki diyó de ítarare, yián tuáñra zaniba. Doiyus ókkol tuáñra, mozlum koum Ruáingare ze zulum gorí félaiye Moge, aijja hé Mogolla tuáñrattú fet zole, dil zole, foran zole, tuáñra Ruáinga no, tuáñra zodi Ruáinga nosolottí óita, tuáñra nosolor mazé honó mistek asé. Ótolla buli zani raikkó, doiyus begairot ókkol. En zodi tuáñra bahádur óiye de óile, Ruáinga zeçé asé Ruáinga, héçe aiyóre dehó. Tuáñrare ki gorá foredde? Tuáñrare fúñisaibó. Tuáñrare, tuáñrar ziyán niki tuáñrar ziyómma foóñsa foré, híyom loiyóre, tuáñr loiyóre, tuáñra loiyóre ítara muamala goríbou. Tuáñra aisó na Ruáingar éçe. Tuáñra hoddúr gom de, Mogolla ador rakódde, tuáñrare sai zaibou Ruáingaye. Doiyus ókkol, tuáñrar morile, tuáñrattú Islam oddó, tuáñrar zubanor mazé Islam, Islam loi dórmo loi tuáñra mori no faribá. Doiyus ókkol, to kiyólla tuáñrar muhábbot zalim Mog ókkol loi de ótolla. Yá baade ahérottí añí Mog koum, hás goríyore zalim terrorist e tuáñrare mukátib gorí. Tuáñra de gaddar ókkol, bewafa ókkol, namak háram ókkol tuáñra. Tuáñra Bormaye tuáñrare feçor fua banail, Ruáingare hátai fua banail, Ruáingar zedún niki fesiliti asé ín tuáñrare dil, tuáñra tamam hínore fisómma rakíyore, namak háramí goríyore, aijja Bormare cáçor, duñror, en hoiyóre, tuáñra zibá acá ummid gorór. Asól ma Bormaye de tuáñrar loi larái no goré. Borma de tuáñrar loi larái gorí zargói de no. Bormaye tuáñrare de di zargói de. Borma tuáñrar loi larái no goré. Tuáñra namak háram ókkol. Tuáñrar loi asól zibá asól larái asé, híba yá cúru de. Ruáinga koume honódin ostoro hátiyar no tulé, aijja kiyólla tuillé de, tuáñra zalim Mog ókkolólla buliyóre tula foijjé de. Aijja 75 bosór fán, 70 bosór fán Ruáingaye hátiyar no tulé.